hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u, hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. A biathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. E, hringtu ka nu nih a ka liamtaknak in atu ni in hin kum 14 a si ve cang. Zahan hna cu a ruat zong khi ka ruat tuk lo na tein khin ka mang ah khin ka hmu le ka ngaih khi a chia ngai. I khatlei in cun nu le an sunglawi zia kha asinatein hringtu keimah a ka hringtu ka nu cu leidai tangah kum 14 chiam hmanhsehlaw hringtu ka nu a tho ṭhan ti ka ruahmi ka nu Evi kha Jesuh Khrih min in thlacam ding in pulpit cung kai ding in kan sawm. Thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah. Lian nga sunpak na Pathian Bawipa na min thangṭhat ko seh. Na fal zong Bawipa nihin ah nu le ni hna sunglawi ngai in na kan phakter. Na cungah lawmnak tampi kan nei. Hallelujah ka Pa nu le vialte Jesuh na min thluachuah kan pek hna sih. Hallelujah cu lawng si lo tu caan zong ah na fanu nih Bawipa a caan hman chung vialte Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe law Bawipa tlamtling tein na thawngṭha bia a phuan khawhnak hnga ding ca nangmah dirpi ko ti nangmah kan na sawm ṭhan na kut chungah a nunnak le a sining vialte chanh in khamtu Jesuh na min thiang lawmnak he thla ka cam Pathian. Amen. Siacun kan ṭhutnak zong a sau ngai cang e. Undom vialte kha kan dihlak in kan vun diar ta hna lai. Va ka nei rih lo a timi paoh kha. Siacun kan nu le vialte kan rak diar hna lai. Kan pa le vialte kan diar hna lai. Tlangval zong kan i tel mino undom ah khan. Asi, nan khuaruah har tuk men la dah ka ti. Asiahcun tuzingka cu Mother's Day a si i kanmah lawng nih kan tuahmi si lo i vawlei cung pumpuluk nih an rak tuahmi a si. Laitlang lei hna ahcun a tuah awk hmanh kan rak hngal lo. Bawipa nih a kan zaangfakmi a ngan tuk ruangah ramthumnak kan phan i kan theihmi a kau, kan hmuhmi a kau tikah atu ahcun nangmah le keimah zong nih nu le ni kan tuah kho ve. Asiahcun atu zingka caan ah undom vialte kha Mommy, Mom, I love you. Mommy, kan dawt tuk. Happy Mother's Day ka ti ko a timi kha mino pawl kan ṭhu hna lai. Ya, si cu kan pa le pawl tuzingka caan ah kei cu ka philh bak lo. Ka dawt asilole asung nu, susui nu, Happy Mother's Day kan dawt tuk e tiah hak ka pek ko timi kan ṭhu ta hna lai. Pa le pawl. Asi cu nu le vialte kha kei cu kan pa nih ka fale te nih Happy Mother Day, I love you mom an ka ti ko timi kha kan ṭhu ta hna lai. Hallelujah! Tuzing caan ah pangpar kan i pe dih ko caah kan dihlak in Happy Mother's Day tiah kan vun chim ṭhan ta hna lai. One, two, three, go! Happy Mother's Day! Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh kan ṭhu dih hna lai. Tuzing caan ah kan tuahmi thil vialte mino pawl zong nih ka i ṭante nan rak si damdam nan kan tlai tik i khin kei khi Pathian dawtnak ka theih hnu hin ka ṭah hi thu tuk ka chunglei te khin ka ngaih khi rak chia tuk. Kan i lawm tuk hringhran undom pawl kan fale pawl Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nu le nan kan dawt hi Jesuh Khrih Pa Pathian nan dawt a si timi te kha vun chim ta ka duh. Nan laksawng te hi zeitik hmanh a kan philh la lo. Hi laksawng cu tuzan lei zong a thaizing zong a uai ko lai. Sihmanhsehlaw nu le kan thinlung chung te ah nan laksawng hi a uai ti la lo e timi te kha nu le kan i lawmhnak te kha vun chim ta ka duh. A si cun ka nu bu hoi le nan cungah kai lawm tuk hringhran. Kei cu nan rianṭuannak hmanh ah kai tel kho lo. Asinatein caan pa le pawl nih nu le ni hmang ko hna seh ti a si tikah ka ubawi nih vun ka chawnh i Solomon nu tutan cu nangmah nih caan hmang ko mu tikah khatlei ka theih ka cun ka ṭih, ka thin a phang. Zei ruangah ti seh cu Mother Day hna cu a sunglawi tukmi a si, mi zapi zaran zong nih an hman kho lomi a si. Hi an kan pastor nu, kan pastor pa, kan nu kan pa le ṭha ṭha hna nih vun kan chim law zeitluk in dah a ṭha hnga ti khi ka vun ruah a si ko na tein u nu le ni caan ah kei ka chan chung kai chim ve ding a si ko ka ti. Lung. lunglawm tein u bawi kai lawm tuk e, kai zuam ko lai e ka ti. Cu tikah Solomon pa nih a ka auh i na chim lai ra thla kan cam lai a ka ti i cuti te cun kan nupa in Bible study kan vun tuah tikah tuni caan ah nannih he Pathian bia i ruahṭi hna u si ti ka duhmi cu thluachuak nu. Nupi fim. Bible nih nupi ṭha a timi hi mi zeidah an si? Chiatserhmi nu, nupi hrut timi hi zeidah a si timi pahnih te kha kan i vun i ruah te hna lai timi kha Bible a tlangtar te kha vun chim ta ka duhmi a si. A si ahcun kan Bible chungah kan zoh dih ko lai i tampi cu kan nih Khrihfabu cu carel khomi le cathiammi lawng te an si ko caah khan nu le dawtnak kong kha tampi an rak ṭial i hika ah hin kan sayapa Pa Bik zong nih a rak thlah ko ca a rel khomi tampi nan rak um i keimah bantuk Bible a zoh manh ve lomi, cun a rak rel cang ko na tein a rak philh cangmi, cun a thei ve rih lomi kan ca te ah khan a tawi tein keimah nih ka hngalh khawh tawk te kha tawi fiang khawh chung tein chim ka rak i zuam ve lai i YouTube chungah nan zoh si cun an chim dan khi ai dang cio ma cun ca an tial tik zong ah khin ai dang cio asinatein keimah ka chimmi hi a hmaan bik lai timi khi cu a si lem lo asinatein keimah nih ka theih khawh tawk te kha vun chim ta ka duhmi a si. Nu le kong aa rak i thawk ning cu hitihin a si. Nikhat cu nufa hna an rak um i a nu hi Pathian a rak ṭihzah tukmi a si. Pathian rian a rak ṭuanmi a si. An Khrihfabu ah zei rian dah a ṭuan ti sa cun Sunday school siamah a ṭuanmi a si. Annih Khrihfabu cu Methodist an si. Cu a nu cu community party pakhat zong ah khin ai rak i telmi a si. A tawinak in kan chim a si ahcun an nu hi Pathian ei bochan tuk i a fale te hi Pathian lei ah a rak hruai tawn hna. Nikhat cu Sunday school ah bia a chim tawnmi cu nu le ni timi hi mi pakhat khat nih hin rak tuah kho hna selaw ka duh tuk ee timi a vision te kha a saduhthah te kha a rak chim tawn. Cu nufa hna an um i a fanu te a min cu Ena Jarvis ti a si. Nikhat cu a nu nih hi vawlei nunnak in a liam tak hna. A nu thlan te ah a kal tawn i a va ṭap tawn. Nikhat cu a nu thlan cung a ṭhut lio ah khan a nu nih a chimmi te kha a hnathlam ah a rak cuang ṭhan. Ka fa nu le ni timi hi a homi pakhat khat nih khin dah rak tuah kho hna sehla ka va duh tuk ee a timi te kha a ruat ṭhan tikah khan cu a nu i a duh tukmi a bia te kha respect a pek i cuticun account hi phaw ai zuam. Cun an Khrihfabu pakhat zong ah khan a chim, nu le ni hi rak kan tuahpiak u law tiah anmah Methodist zong ah khan a rak chim. Thongkhat zakua kum sarih ah hin Virginia timi a nu a thihnak Khrihfabu a nu a thihnak khua te ah khan Anna Jarvis nih hin a nu i a saduh a rak thah tukmi Mother's Day timi kha thongkhat zakua kum sarih ah hin a rak tuah khawh a si. Anna Jarvis nih a tuahmi kha an zoh lengmang an zoh lengmang ti khan khuaruahhar tuk in khan a rian ṭuannak kha an vun hmuh tikah khan kum nga hrawng a rauh hnu in khan USA President Woodrow Wilson timi zong nih khan thongkhat zakua kum 14 kum ah khan May thla a zarh hnihnak thla ni 12 hi nu le Mother's Day hi holiday ah hman si ko seh tiah tithmat a rak piuh khawhmi a si timi te kha kan rak hmuh khawhmi a si. A chungah a tuanbia tampi a um ko na tein cu zat cu kan rak chim khawh lai i zei ruang ah dah Energy nih hin ṭhawng ngai le cak ngai in a rak kal i vawlei pumpi USA president hmanh nih zei ruang dah nu le ni kan tuah lai tiah thawng a rak thanh ve ti a si ahcun Energy i a nu bia kaa khat a chimmi te respect a pek ruangah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuni zing caan ah May thla ni 12 zing ah hin Happy Mother's Day tiah nu le tampi cu kan ti. Hika hmun ah umi an nu le um ve lomi ramdang in telephone kan chawn hna. Ka nu I love you mom kan ti. Tangka zong cheukhat cu kan kuat hna. Asinatein na nu na dawt taktak nak hi tuzing ca lawng ah si hlah seh. a bia respect kan pek hna lai timi te zong kha hi nu le ni kong in khan tawi tem vun chim ta ka duhmi a si. Nu le ni a kan dawtnak cu a tampi chim a hau ti lo i kan nih cu Khrihfa kan si ruangah kan nu le kan pa le an umtu an hoiher in kan theih dih cang ko hna. Thlakua chung an kan pawi. Fa ka pawi ti nu le te nih an i vun i theih bak in ka fate ai rawk sual lai ko an ti i an umtu i rawk sual lai ko tiah kan i khawng kan i deng sual lai tiah an umtu kha an i ralring. Kei zong hi kong ka chim tikah hin fa ka neih cang ve ruangah hin ka theihmi tlawmte a um. Kan nu le tampi an tuar zat hmanh in kei cu ka tuar lo. Ka nu nih a ka timi cu ka fa nangmah kan dawt tuk ka ti len ko lai na tein maw fa na ngeih tikah hin ka fa kan dawt tuk kan timi na nu nih ka chimmi hi na ton te na theih te lai e tiah a rak ka ti. A si taktak. Ka nu vawlei cung a liam ko a si nain fa ka neih hnu in ka tuar ve mi pakhat hnih te chung in chim ka duhmi a um. Nu nih thlakua chung an vun kan pawi i fa ka pawi cang ti aa vun i theih bak in a duh tukmi hmanh kha ei lo in a cha. A duh lo tukmi mi cheukhat cu cawhnuk khi din an duh bak lo. An i luak pah cuahmah bu zong in a din. Zei ruangah ka fate a tling sual la lo. Ka fate a vitamin a pih sual la lo an rak ti le an duh lomi bak kha an i rak i hle. Lai lei te hna cun tam deuh kan nu le pawl le kum cang deuh mi pawl khi cu nan mah zong nih nan ton mi zong um kho i a hmuh zong nan hmuh kho mi a si. Vitamin a rak tlawm tuk caah khan kan nu le cheukhat hna cu thlano an theih tikah lungmot hna an theih. Kei zong ka rak hmuh bal ve. Lungno tete bak khi an cawi i an ei. Nang le kei cu aw zoh hmah Norway ram ah vitamin C e kan ti, vitamin D e kan ti. A phunphun kan ei salo mei. Thlakhat a vui khat kan i piah salo mei. Kan fate umtu a rem maw rem lo an kan zoh salo mei. Lai lei kan nu le hna ca lo an thlo thing an phor a fa bik teling bik telang um zeitluk in dah a re a va theih hnga chektu le zohtu te hmanh a nei lo. Ruat rih hmanh hna usih. Nu le cheukhat hna cu aw green le kan tuahnak mi meihol hna khi tak tein dakaw krom krom te an rak khai cu. An kan dawt tuk ni hi an duh tukmi hmanh an rak ei kho lo i an duh tukmi hmanh kha an rak ding kho lo. Cu lawng hmanh a za rih lo. Thlakua an vun kan pawi tikah an vun kan hrin. Nau an kan hrin lio ah hin vun chim ta ka duhmi cu pa pawl hi an ṭhawng tuk. Lenglei rian ṭuanmi an si. Nu pawl hi kan ṭhawng lo. Natein fa neih caan bak ah khin cuai ka vun thlaimi cu cheukhat pa pawl cu rian an ṭuan thing an phor he kuli an lek an ba ko natin hui an ti le a dai ko. Asinain nu pawl nau kan vun neihmi khi vun ing tuar ve u law a timi an um bak la ti ka zumh. Asinain nu le cheukhat cu um an ti le an mitthli a tla cuahmah ko natein cu an harnak cu tuak loin an hmuh lai dingmi nangmah le keimah ruahchannak le ka fate au ka hmuh te lai cu tik ahcun ka nganfahnak a dai te ko lai tin khin dawkaw cu vialte nganfahnak cu an rak i in cu mu. Cu lawng hmanh a za rih lo an thi a va chuah ning. Hika ram te hna ahcun bawi fa neih bak in kan nei ve cu mu. Fa ka neih lio ah Solomon ka neih lio ah a har tuk cang Solomon pa nih a ka timi cu kha Solomon nu siangpahrang fanu zong nih har tuk in a inmi hi mihrut nu te zong nih a inmi ai thleng lo hi aw kan neih lai dingmi na fate ruat law a harnak te kha in ko mu a ka ti. Zeidah chim ka duh ti si ahcun a hlan lio ahcun maw kan nu le tampi cu thazaang petu hmanh an rak nei lo. Hawi pa fa ceu na fa ko, hawi nei lo ma na ngaih an ti hna. Nang le kei cu Bawipa nih a kan dawtnak hi a ngan tuk hringhran. Na nu an dawtnak kha tu ni caan ah a thar in vun ruat ṭhan ta. Ca pakhat ka rel i ka ṭap bak. Nikhat cu ti a si. Naute paw chung a um liomi te le Pathian bia an i ruah ti si. Naute paw chung a um liomi te nih khan Kha vawlei cungah ka chuak cang lai si kaw ka chuah le cang ka tein aho nih dah a rak ka don lai ti. Pa Pathian nih a timi cu na chuah le cangka te vancungmi nih an in don lai ti. Sehcun vawlei ka chuah le cangka tein hin ei keimah tein ei ka thiam lai lo i aho nih dah ei zia a ka cawnpiak lai ti. Vancungmi nih an in cawnpiak lai zeihmanh ṭih hlah ti. Asicun vawlei cungah ka chuak cang lai si kaw kal ka thiam rih lai lo si kaw aho nih dah kal dan a ka cawnpiak te lai? Vancungmi nih an in cawnpiak te lai ee a ti. Pathian le naute cu bia an i ruah lengmang. Asi ahcun kha na ka ser si kaw atu cu ka chuak taktak cang lai hi anu kha san a vun pek pah cang tinak si cu ti. Naute nih kha ka chuak taktak cang lai hi a vun ti ma ah khan lenglei in mi aw thawng hna kha a vun theih pah cu ti. Cutikah a timi cu ṭih hlah, na chuah le cangka tein vancungmi nih a kut in aan tlaih lai i a ṭang ah aan biak te lai e tiah a rak ti. Mah tikah naute cu a chuak taktak. A chuak taktak tikah cun cu vancungmi te nih cun a kut tein a domh i a ṭang a beh. Cucu ho dah si? Nu le kan si. Nu le hi mit in hmuh khawh lomi vancungmi cu Pa Pathian a kilvennak a si nain hi vawlei na nun chung i mit in na hmuh khawhmi vancungmi aan vengtu arpi nih a fale te a ṭhithruai hna i a thladem tang i a huh bantukin ka fate a ngaihchia sual lai, a paw a ṭam sual lai tiah aan huptu hi na nu a si. Cu na nu cu vancungmi a si tiah an ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak chinchin ko seh. A si ahcun Baibal ca kan relmi chungah khan kan vung lut ta hna lai i a pakhatnak ah ka rak relmi cu Mary nih zeitindah a ti ti si ahcun a salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nikhin ni thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Mary cu atu ni tiang he chim a dai bal lo. Mary kong atu ni tiang chim a dai bal lo. An chim zungzal. Zei ruang ah dah si? Thluachuak nu a si ruangah a si. Efesa a ngan paruk a hme pahnih chung cu Exodus a ngan pakul a hme 12 e nak ah nawlbia pakhatnak ah ai ṭialmi cu na nu le na pa upat hna. Ti khi nawlbia hmasa bik a si. Cuti na tuah ahcun ram chung a saupi na nung lai a ti. Nun khuasaunak a si. Upat hna timi te kha vun lak ta ka duhmi a si. Mary thluachuak nu a sinak kha mi tampi nih kan theih dih. A Jesuh Khrih hringtu a si ruangah hei ti bantuk te hna maw thluachuak nu a sinak kha cu tampi mi tampi nih kan theih dih ko. Khakha ka chim duhmi si loin atu ni caan ah mino undawm pa le nu le ti tein khin vun ṭhen ta ka vun duhmi te a um i atu tawi tein mino caah vun chim ta ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun upat hna timi hi na nu kha thluachuak nu a si tiin na hmuh peng khawh nakhnga ca dingah hi te hi ka vun lanhtak ko lai ka ti na tein ka lanhtak kho bak lo, ka rak kir ṭhan ta rih ko lai. Vawlei cungah hin nu le timi cu kan tampi. Hringtu nu le Susui nu, Abraham nu, Solomon nu, Mary nu timi cu kan tampi ko lai na tein nu ṭha timi Bible nih thluachuak nu tiah a timi hi kan tlawm tuk. Zumtu ai timi nangmah le keimah hrim zongah thluachuak nu timi kong ka vun chim lai caah khan Luka a ngan pakhat chung kan lut cang lai caah khan hi kong te hi vun chim ta ka duhmi a si. Hika zawn chungah na nu le na pa upat hna ti a si tikah mi tampi cu kan nu le te cathiam lo, hawi a tluk lomi, ca a rel kho lomi kan um kho men. Na nu maw zomhtaih lai ci. Ruat hmanh, na nu nih aan pawi lio ah khan inn nei duh loin inn hrawk seh law, inn nei duh loin inn chia seh law minung na si hnga ma? Tuni caan ah minung kan si khawhnak te hna hi na nu thluachuak nu nih aan hrinmi dawh na si cu. Nu le vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cu na nu thluachuak nu cu upat tuah a ti. Na nu le na pa kha upat hna a ti. Upat kan timi hi caan tampi ah nu le dawtnak atu nai ah ka rak chim dih cang. Nu le vialte kan fale vialte na nu nih an ngai tuk dakaw. Inn chungah nan um ṭi ko na tein na nu nih an ngai tuk dakaw. Na nu nih an hlam peng. Kan, kan pa le ca zong ah chim ka duh. Nan nupi le nihin aw nan kan fale kan in hlam peng hna. Kan um ṭi ko na tein thinlung tlang in ai hlatmi kan tam tuk cang. Upat hna timi na nu thluachuak nu a simi upat hna timi zawn te ah hin number pakhatnak bik te ah chim ka duhmi cu na nu nih an ngai tuk caah na nu kha na caan pe ve. Nan nu kha na caan pe ve. Hallelujah. Hallelujah. Mi tampi cu caan ei pe lomi kan tam tuk. Nu le ni a si caah nu le kong tlawmpal te chim lo in ka um kho hrim lo. Upatnak pek kan ti tikah tuni ca lawng hin a si lo. Upat pek timi cu nifatin a si kho. Na caan pe. Caan tampi ah na nu ca a thiam lo kho men. Dawtmi hna, na nupi ca a rel kho lo men, a mit a rawk kho men. Nang cu Bawipa nih an zaangfah ruangah ca na thiam i rian ṭha na ṭuan. Undom vialte hna, nang cu Bawipa nih an dawt i na nu le na pa thawngin hika ram ah na phan i sianginn na kai i Mirang holh duh tawk in Engels holh na holh khawh i Norway holh na holh khawh tikah nang cu ca na thiam. Na nu kha na caan pe ve tuah. Ena Jervit nih zei ruangah dah nu le cu a tuah khawh ti sa cun a nu a bia te kha respect a pek ruangah a si caah na nu kha na caan peknak in respect pe ve cang. Hallelujah. Nikhat cu e an ti nu fa hna an um i post a ca a rak tla. A post i ca te kha ai put i a fanu te kha ka fa ca ka rel piak ta a ti. Mam, na carel tar a tam. Phone ka zoh lio hi a ti. A tla ṭhan. Ka fa ca rak ka rel piak ta a ti. Mam, leksa ka tuah lio. Na carel tar a tam. Midang inn pawng pawl va rel tar ko hna a ti. Ca a tla ṭhan. Ka fa ca rak ka rel piak ta a ti. Mam ka hawi le he kan i ching i kal ka duh kan i ching timi cu nan thei ma a tha le kan nei i ka kal ta la a ti. A donghnak a vui linak ah ca a rak tla ṭhan. Zeitindah a ti ti si ahcun mam kan inn pawngpa va rel ter ko kaa manh lo a ti. A nu kha caan a pe duh lo. Cu tikah cun nikhat cu a fanu cu sianginn in a rak ṭin i a nu cu bathroom ah a kawl a hmu ti lo. A nu cu sofa room ah a kawl a hmu ti lo. A nu cu leke room ah a kawl a hmu ti lo tikah inn pawng nu nih na nu kha sizung ah a um ee tiah a ti. Na nu kha hospital ah a um ee a ti. A va kal tikah khan leke pa nih bia ruah kan duh ee a ti. Nan post a ca rak tla bal lo maw ti a tla ko ti. Khah cuti a si ahcun a ti. Na nu hi yaktakhrik a si. Thin cancer a si. Ca vuili a tlak chung ah khan a yak te ai kaihmi te a um i cucu kan pek lai kan ti ruangah a tha le kan in pek lengmang hna na te nan ra duh lo ruangah atu cu na nu kha stage 4 a si cang e. Cu le ke pa he bia an i ruah cuahmah lio ah cun a nu cu a rak thi cang tiah Sikaplaya nu nih a rak chimh. A caan a um lio te ah khan a nu kha ca rak rel piak sehlaw a nu kha a luat khomi a si. Tuni caan ah na nu a nung rihmi hi nu le kan si zongah kan nu le a nung rihmi khi an bia ka khat te khi respect pe ko hna usih. Dawt na ti ṭung i na upat ṭung vek vek a si cun upat lawlaw ko hna usih. A ngaihchiatter ti hna hlah usih. A liam ciami caan ah sihmanhsehlaw tu ni thawk in mam respect pe ko hna usih. Cu tik ahcun ai ngaichih zong a san a tlai ti lo cu. A pahnihnak ah na nu kha rian bawm ve ko. Undom tampi cu sianginn ah an ṭin i room ah an lut. Zei le zei maw an tuah kan thei lo. Zun zun caan ah an chuak an zung an zung. Rawl ei an duh caan ah an kal i coka ah zeimaw an kawl i an duhmi an ei i an kal ko. Ka nu zeidah a tuah, ka nu zeitindah a si ti zong kan thei ti lo. Pa le cheukhat zong kha kan si ve ko cu. Kan phone kan zoh le kan nupi zeitindah ai lawm ma ti zong kha a tuak ve lo mi zong kha kanmah cu kan salai lo natein an si. Cutikah zeidah si ti si cu nu le cu pa le zong hundare an ṭuan. Nu le kha hundare ṭuanmi kan tampi hi mu ka ah hin. Asinatein na nu cu zohhmanh overtime a ṭuan. Zei overtime dah a ṭuan ti si ahcun inn rian overtime a ṭuan. A rak ṭin tikah ka va a rak ṭin tikah a paw ṭam la maw? E ka fanu te rak ṭin tikah a paw ṭam la maw? A ti le a ran khawh chungin a thil kha a chiah le a ke hmanh kha ai ṭawl manh lo bu rawl a chuang. Me a kio a rannak in ai tuah. Na thil an suk piak pah rih. Nang cu na rak ṭin le mom rawl ei zaw chung mu. Na ṭhu le na ei. Kan nu batu en batu tu ah rawl an tuah an ei. Asi a ṭha tuk. Asinain tuni caan ah nu le Happy Mother's Day kan ti hna i upat kan pek hna vek vek cu an pawng te ah na um ko caah na nu kha rian bawm ko. Undom tampi hna hika ram ah cun kum 18 lawng hin free kan ngah lai ti ruat hlah. Nang cu Muslim na si lo, nang cu Buddhist na si lo, nang cu Khrihfa na si. Khrihfa timi cu kan nu le rian bawmh ding si. Lai lei ahcun kan nih hna kan nau le tampi hna cu kanmah nih dawkaw kan nau le kan zoh hna le kanmah nih dawkaw kan nu le te nih rawl an chuan cu dumti kan toih cang cu. Hika lei cu selo ka fale te kha tissue le sukula de a tla le Solomon tissue va char ta te le a hmai bak ah khan sukula de um ko sukula de a lanh tak le tissue lawng bak char la va chia ko. Ya sukula de ta na char chih lo ka te le sukula de na ka fial lo tissue lawng na ka fial lo ka ti. Chim duhnak cu ram ṭha kan phak zak in Bawipa nih thluachuah kan pe selaw Khrihfa kan si bantuk in kan nun hi ṭhang ve ko seh. Na caan pe ve tuah. Na nu overtime a ṭuanmi si. Atu ni Mother's Day i leng ah nan dir i nai dawh tuk bantuk in khan na nu a thinlung ah nai dawh tuk nangmah cu. Ka nu nih a ka timi cu ka sawti na ma cana ka ma ka caw le ta as la thlopo na cang e a ka ti. Ka fa nangmah cu mu keimah na nu ka caah hin arfi le thlapa na si e a ka ti. Tuni ah fale vialte hna na nu caah arfi le thlapa na si. Na nu nih an dawt tuk. Cucaah cun tuni thawk in na nu rian na va bawmh lo zongah nangmah na rum te kha cu ṭuan khawh i zuam. Nangmah na thil te kha cu bil khawh i zuam. Na nu nih rawl a chuanmi te zong kha a herh a si ahcun mam na tuahmi a thaw tuk ti piak ve ko. Kan eimi i lo hlah hmanh sehlaw dawtnak aw thlum aw al in na nu kha rian bawm ve ko, chawn bia ve ko. Okay. A pathumnak cu zei dah si ti si ahcun tuzing caan ah nu le tampi nih laksawng kan hmu ti ka ve an kan pek cio bantuk in na hmuh hmasa bikmi in na nu kha laksawng pe ve. Tahchunhnak bia ah ka chim a si ahcun undom kan si bantuk in summer job na ṭuan i na hmuh hmasa bikmi khi a tampi i tim duh hlah. Zakhat man te khi inn chung i coka rawl a chuan lio i ai hruk dingmi angki zakhat man te khi cawk piak ko. Na nu a thinlung ahcun ai lawm tuk lai timi te kha vun chim ka duh. Keimah zong Hakha ah Sunday school siam ah ka ṭuan lio ah lahkhah an kan chuah ah hin lahkhah an kan chuah hmasa bik hi ka nu le ka pa laksawng ka rak pek hna. Zan ah ka nu a ṭap. Ka nu a mitthli bak he a luang thluahmah. Ka nu a mitthli bak hi a luang thluahmah i kai fiang lo. Kai fiang lo. Atu ah kaa fiangmi cu zeidah a si ti sa ahcun cu a mitthli cu aa rak i lawmhnak mitthli a si. Cucaah cun mi tampi cu kan tuah ko lai natein a tuah lomi kan um sual a si ahcun kan hmuh hmasa bik. mi tein khin kan nu le te khi Kawl nih cun ka draw an ti le mu. Atu ah bota bata le bang khi cu Kawl pawl khi cu an thiam tuk nu le pa ka draw khi e laksawng te khi an cawk piak hna. Tampi kan tuah ko lai caah khan Bawipa nih thluachuahnak in pe ti ko hna seh undom pawl. Asi ahcun kan pa le pawl caah tawi te vun chim ta ve ka duh. Nu le caan a si caah upatnak kan pek vek vek hna cu a pakhatnak ah fale chimh he rak kan bawm ve ko u. Caan tampi ah nu le kan si bantuk in khin kan fale te he ai zi tukmi kan si caah khin kan bia an ngaih lo caan a um. Cu tikah tampi pa le pawl cu zeitin dah si ti si cun ah nan nu mi hrut nu kha a bia ngai hlah ngai ngai hlah lut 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 coka chungah lut lut inn ah khan lut law na nu a zai dih tik a rak chuak ṭhan kan ti. Pa le pawl nih cutin na ti si ahcun zeitindah na fa nih hin a nu hi a respect taktak lai? Na ruat bal maw? Tahchunhnak pakhat tein ka lak ta lai. Nikhat cu Solomon kha zan a ih ding si pasarih si cang. Video a zohmi kha a duh tuk. Ka it cang ka ti le a duh lo. Mami nangmah hi na ṭha lo tuk a ka ti. Nangmah hi misual na si a ka ti. Ka duh tukmi video zong na ka zohter duh lo tiah khan a ka ti. Le cu bak ahcun a pa nih a vun ka dawmhmi cu Solomon nai din mami na mami kha keimah i ka dawt tukmi a si a ti. Min darling a ti. Solomon pa nih khan Solomon sinah khan min darling a si na mami cu tiah a ti. Mah tikha zarhpani a chuak e nu cu an thil pawl kan vun fim kan vun tuah ta hna tikah khan ka fale cu an i manh cang ka va kha thil ka thim piak dih ai tuah dih ai manh cang kai kha ka va i ṭamh muai ka thil kai thlen ka ka nauh cia cang a pa nih khan Solomon kha a va ṭhet na nu hi a nuar tuk le kan kal tak la shore ka tuah cang la a ti cu Solomon nih zeitin dah ti ti cun a lung chung te ah a rak caam mi cu khufo daddy mami cu min darling na ti lo mu a ti cu a si ahcun kha lio caan ah khan na nu cu dum a si mihrut a si a bia ngai hlah ka ti selaw Solomon nih dum a ka ti bak ve ko lai. Ca cun pa le pawl nan biapit tuk ning hi atu zingka caan lawng ah khin kan nu I love you I love you ti hna hlah usih nifatin na fa cung zong ah khan na I love you khawh ko hallelujah cu lawng hmanh a za rih lo a pahnihnak ah khin kan um ina nu kha chikat te rak kai ta hmanh kan nu le te khi an ba tuk ti rian an ṭuan ti an rak ṭin i kan ei dingmi rawl an tuah ti kaka le kan pakan ṭawl pungsan kan vun i umter hmanh kha pakan vun ṭawl ko hmanh kha pakan a vun ṭawl salo mei nang rian ṭuannak na vun ṭin salo mei nan nu kha a ba tuk nan nupi kha a ba tuk tikah khan zeidang vun si lo in khan sung sung nu vun ti hmanh hallelujah Bawipa nih thluachuah an pe seh hei ṭhu ṭhan hei kup hmanh pakan a ṭawl cu amah mi kha ṭawl law ti hmanh law na pakan ṭawl a thiang lo va ṭhu va ṭhu an ti lai a lung a dai dih cang lai Laimi pa le cu dawt hi kan theih tuk ko na te khin a tuah khi kan i tim lo cheukhat cu a theih zong kan theih ko na te khin ai nau tak phun in kan um fawn asilole amah lo in kan um kho fawn lo ti cu tik ah cun zei na si ti si cun na nupi kha rian a ṭuan a ba tuk ko na tim vun kup ko vun hak law kan dawt tuk ee vun ti law va kal law va ṭhu ṭhan ko hmanh khat tluk a ba mi a sa tharet mi vialte bak kha meidai bakin a dai dih lai kan Pathian a min thangṭhat um ko seh cu lawng hmanh a za rih lo rian na ṭuan rian ka ṭuan ve tikah khin na mobile chung tein khin kan nu Jesuh dawtnak in kan dawt tuk ti ve hmanh hallelujah kan biak ah khat hi Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh nu le ni ah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh kan nih cu kan tuahmi taktak ka chim pum a dih tikah nan ka zumh lo cun ka phone he rak check te u kei cu Brexit a kalmi ka si caah caan tampi ah ka satharet caan khi a tampi cu lio ah cun Solomon pa nih zeitindah a ka ti te cun ca tein ka dawt kan dawt tuk a vun ka ti bak ahcun ka bat tukmi bak khi a tlau dih kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh pa le vialte hna sung sung nu ah ka pa susui pa kha cu susui nu a tuah lai ti ka zum kan dawt tuk e timi kha kan lungthin tak an ti ko hna usih a si lo a si le hawi he biaruah na duh lai caah khan phone thengmang te na va chawnh lo zongah khan neh ṭhu neh mian a birthday hei ti bantuk nan i ummi hei ti bantuk tal ah cun laksawng pek philh hlah. Dawtnak kan ti lengmang mi hi Pathian sinin ei thawkmi a si i Pathian nih a kan dawtnak cu Fapa Jesuh in a langhter bantukin na nupi na dawtnak le na nupi na upatnak hi na tuahsernak in lang ko seh. Hallelujah. Pa le vialte hna a tak in kan tuah lai caah Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. A si ahcun nu le caah tawi tein vun chim ta hna usih. Bible ca chungah kan vun luk cang hna lai i tunai i ka vun chim hnawhchanmi thluachuak nu timi te khan kan vun kiar cang lai. Bible nih thluachuak nu a timi nupi fim a timi hi ahodah a si hnga? A si ahcun minung nih nupi fim kan timi hna cu ca a thiammi, hawi hmai ah a cuangmi, ai dawhmi khi nupi fim tiah kan ti hna. Tuni caan ah na nu hawi a lo lomi a si kho men. Na nu na zahpi maw? Na nu zahpi citcet lai ci. Pathian zeitluk nei bochan zongah Bawipa bia a theimi na si zongah Bawipa na duh tuk zongah na nu hmanh kha a hrut ti na zahpi ahcun Bible nih thluachuak nu an ti kho lo. Bible nih nupi fim an ti kho lo. Bible nih nupi fim a timi cu a pakhatnak ah Bawipa a ṭihmi nu le Bawipa ai bochanmi thla a cammi a si tiah kanmah nih kan theih khawh dih. An chim cio dih. Kei nih chim ka duh ve mi cu phungthluk bia a ngan 31 a hme pakhat te kha zeidah a si ti si cun nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran ti. Hlawn timi cu ngaih le chiat, sui le ngun, chaw le va khi a si. Cu nakin a sunlawi deuhnak cu nangmah le keimah nih ka chim hlan ah nan rak theih cia dih i mi tampi zong nih an rak chimmi nan theih. Zei ruang ah dah a har hringhran tiah a sawh duhmi biathli cu zeidah a si ti Bawipa a ṭihmi nu tuchan holh in kan chim a si cun mi piangthar timi khi a sawh duhmi a si. Asi cun kan vun rel thluahmah lai i nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a vun ti a fiang tuk hringhran. Iang hi hlen a hmang i dawh hi a ziam kho khah. Tuni caan ah model show hna an i vun i zuam, a hlah men hna an i vun i zuam tikah number one ah kan zohmi cu a mui bak si cu ti. Cunu bak cu ai dawh bak a si. Kan vun ṭum ṭhanmi cu a tungtai si ti. A tungtai cu ai dawh bak, a khan bak. A tang bik ah a ke ai dawh maw? Ti khi vun si cu ti. Zeitluk hmanh in i dawh law, zeitluk hmanh in na pumrua ṭha law, Bawipa a ṭihmi nu na si lo ahcun ṭih a nungmi nu na si. Iang hi hlen a hmang e ti. Zeitluk hmanh in kan i dawhnak khi dih hmanh tlau hmanh sehlaw Bawipa a theimi nu na si ahcun na iang kha nei dawh lonak kha dawh ah na lang viar la. Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Amah cu ti a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u hauka ah khan amah cu a rian ṭuannak nih khan upatnak pe seh. Thlachuak nu timi cu upatnak a comi kha an si. A si ahcun pakhatnak bik ah aho a nun in dah kan zoh lai ti si ahcun Mary a nun in kan zoh lai. Mary nih cun zeitindah a ti ti a si ahcun a salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Zei ruang ah dah nihin ni tiang Mary kong chim hi a dai lo ti cun thlachuak nu a si ti cu zapi nih kan theih dih cang. Cu Mary a nun tein cun chim ta ka duhmi cu thlachuak nu nupi fim a sinak cu a pakhatnak bik ah Mary a nun kan zoh tikah a nun a thiang. Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Luka a ngan pakhat a hme 34 kha kan zoh tuah hna lai. Mary nih vancungmi cu a thawh i nungak thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti. Nungak thiang, thlachuak nu a si khawhnak cu nungak thiang a rak si. Joseph ai ham cangmi an si. A hlan lio ahcun ai ham cangmi minung kha pakhat khat a si sual a si ahcun thah lung in cheh khawh a si. Hika zawn i Bawipa vancungmi nih kan theih dih cangmi a si caah tawifiannak in ka lak lai i bia a ruah tikah khan fa na pawi lai cu tin ka tin a ti tikah khan keimah cu nungak thiang pei ka si cu ti. Tuni ah nu le vialte mi tampi hna hi na bo ah na life chungah zei bantuk tuanbia dah na rak neih kan in thei lo. Zei bantuk tuanbia dah ka ngeih na ka thei lo. Zei bantuk minung dah kan si ko lai? Bawipa a theihmi nu na si ahcun, mi piangthar na si ahcun, nihin ni bak in nungak thiang na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thluachuakmi tinak ahcun nun thian. Mary cu zei ruang ah dah thluachuak nu a si khawh ti cun a nun a thiang. Tuni caan ah cu nun cu vawlei lei in kan zoh tikah zei bantuk zei bantuk zong kan si ko lai. Asinain Baibal nih a sawh duh hnawhchan bikmi a chung maru taktak cu thinlung chung i Thiang Thlarau i nun kha chim duhmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Na nun a thiang maw? Chim ding tampi um na tein Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Mary cu hi tluk mi nauta ka si ko na tein hmailei ahcun thluachuak nu an ka ti lai tiah a ti khawhnak number pahnihnak cu toidor nun a nei e. Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Bible ah kan hmuhmi cu Luka a ngan pakhat a hme 38. Mary nih cun ai thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Mi tampi kan nunnak ah thil a tlun tikah pakhat khat a si tikah nangmah nawl si ko seh kan ti kho lo dakaw, kan vuivai salo mei. Thluachuak nu kan si khawhnak ca dingah hin toidor nun hi rak biapi tuk ee. Mary cu Bawipa bia a zummi nu a si. Bawipa bia a zummi nu a si. Bawipa ai bochanmi nu a si. Cutik ahcun Jesuh Khrih nih vailam cung i a thih cuahmah lio hmanh ah khan Jesuh nih a philh lo. Hallelujah. Jesuh Khrih nih a mitsir tein minung panga an dir lio ah a nu cu a ven i minu Bible kan Lai Bible nih cun ka nu ti asinatein Bible lehmi kan zoh tikah cun khakha bawinu tinak a si. Ka nu a timi kha bawinu ti upatnak bak in a auhmi a si. Na fapa ka khin um khi, na nu ka khin um khi a ti. Jesuh nih a cah cuahmah lio zong ah zei ruang ah dah Mary cu a philh lo ti sa cu Mary cu thluachuak nu a si caah a si. Tuni caan ah nu le vialte hna kan theih dih bantuk i Norway ram ah cun sikiyam ah tar pawl an um salo mei. A hleice in sikiyam ah a ṭuanmi nih cun nan i fiang khun lai ti ka zumh. An nu le an thi ding si cang i ka fanu nih ka fapa nih rak ka chawn ta seh an ti hmanh ah an nu le a chawnh lo tein a thimi an tampi si lo mei. Nu le zei a rel lomi an tam tuk. Bawipa a ṭihmi nu na si a si ahcun thluachuak nu na si a si ahcun na thih tiang na fanu nih dawtmi na si lai i na vapa nih dawtmi na si lai. Jesuh Khrih nih zei ruang ah dah Mary hi a dawt tuk ti si ahcun amah a hringtu cu a si ve ko e asinatein Roman Catholic te hna nih cun Mary hmanh kha an rak biak kha ti thluachuak nu pei a si cu. Tuni ah nangmah le keimah zong thluachuak nu kan si khawhnak ca ding ah hin kan lak i ai rak i dawh tuk kho lo men ko. Kan family zong ah minung kan si bantuk in kan va le hmai zong a si ko seh, zei bantuk kan va si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi kan si a si ahcun thluachuak nu kan si. Tuni thawk in thluachuak nu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme paruk chung ahcun Sarah nih cun a vapa Abraham kha zeitindah a ti ti ahcun ka bawipa a ti. Hallelujah. Upat a thiam tuk. Nawl a ngai tuk. Nawl a ngaimi nu a si. Laimi tampi hna khi ka bawipa i ti khawh ve usat ai dawh tuk lai. Kei zong ti hi kaa zuam tuk nain atu tiang hi ka ti kho ve rih bak lo. Ka dawt ti ṭheo ah khin a tla i Solomon pa ti ṭheo ah khin a tla. Tuni caan ah kan dihlak in ka bawipa vun i ti kho usih law zeitluk in dah ai dawh hnga ti. taksa mit bak in ka hmuhmi hna cu aa thawng ceu a nu le a pa bak khi an si. Aa thawng ceu a nu cu a caan caan ah cun nu kan si bantuk in kan tlok kan car kan zai ve ko na tein khin a pa bak khi zeitindah a ti ti cun ka bui paw a ti cu ka buinu an i ti cu khualtlung mileng kan i lawmh ning hi Thantlang kan tlun ah khin an sin a tlun hi a cuh bak in kan i cuh hna. Thluachuak mi nu cu aw an sin um zong khi a nuam eh. Mi tampi nu le hna cu aw len hmanh ah khin ṭhut sia rem lo i ṭin colh a duhmi khi kan tampi cu ti. Hallelujah. A biapi tukmi cu ti. Toidornak timi Mary a nun pahnihnak te kha Sarah zong nih a rak penh ve cu. Cu ruang ah cun dakaw Bible chung hmanh ah kan rak uar tuk hna i dakaw Mary e Sarah e Ruth e kan i ti hna cu. Thluachuak nu an sinak cu atu tiang an kong chim a dai lo ee. Hallelujah Bawipa ṭha tuk ee. Tuni caan hin nang le kei kan si lo kho zong ah aw Bawipa kan ṭih a si ahcun kan si kho tuk ve ko. Hallelujah. Bawipa thawng in kan si kho ko ee. Hallelujah. A chimtu keimah zong ka si kho ve ko ee. Nangmah zong na si kho ve ko ee. Bawipa thawng in kan tei ko lai. Bawipa thawng in kan tei ko lai. A pathumnak ah Ruth a nun te kha vun ruat ṭhan ta rih hna usih. Thluachuak nu a nun cu Ruth cu zeidah a si ti si ahcun a pi nu cu Naomi a si. Naomi nih cun fapa pahnih a ngei i Chihlon le Mahlon ti an si. Nupi an ṭhi i Orpah le Ruth an si. A fapa le hna le a vale nih an thih tak tikah khua a kiar ṭhan ding a si. Tuanbia cu nan theih dih cang caah ka duhnak te lawng ka lak lai. Cu tikah cun an pi nih cun a thleidang hna lo, a daw tuk hna. Kha ka fale, atu in hin fa in pawi piak hmanh hna ning law chuak hmanh sala nan hngak kho ti hna lai lo ti. Cucaah cun nan kiar ko u law, va va ngei ko u law a ti hna. Asinatein Orpah nih cun a nu cu a biang ah vuikhat a hnamh ta i a kal ta. Ruth nih cun nangmah he ṭhen awkah hin e ka lem len hlah law a ti. A fawinak in chim ka duhmi te lawng ka chim lai. Cu tikah cun a pinu a bia te cu a ngai. Boza a lo an tuah tikah khah cutin na tuah lai khatin na tuah lai cutin na ti lai mu khatin na ti lai mu timi pawl kha a tuah dih. Ruth a nun kan zoh tikah thluachuak nu a si i a donghnak bik ah Jesuh hrinsortu a pi i Ruth a si khawhnak cu nawl a ngai. Aho nawl dah ngai? A pi nawl a ngai. Zei chung ah dah kan rak hmuh khawh ti si ahcun Ruth a ngan pathum a hme pahra chungah kan rak hmuh khawh. A donghnak ahcun thluachuak nu a sinak cu mirum pa Boaz nupi a si. Hallelujah. Mihrut cathiam lo a si ko zongah Bawipa ṭihmi nu a si ruangah thluachuak nu a si. Tuni caan ah nangmah le keimah zong Norway ram ah cathiam lo kan si ko zongah Bawipa kan i bochan a si ahcun thluachuak nu kan si lai. Hallelujah. Naomi a nun kan zoh tikah hin a mo le a thleidang bak hna lo. Laitlang lei ah cun mah le fa nupi le mah le fanu le a thleidang mi an rak tam tuk cu ti. Mo le nu le ai rem lomi an rak tam tuk cu ti. Hika ah cun Bawipa zaangfahnak thawng in Pathian dawtnak a theimi an si dih cang le ka ah cun an si la lo. Rengkun ah hawikom ṭha tuk nu pakhat ka nei i a nu nih a ka timi cu ka fa kei cu ka mo le ka fale te nih hin e an ka thleidang lo e ti cu ya ma cu zeitindah a si kho tiah ka ti i a ka timi cu ka fanu le ka chawnh bantuk te hna bak hin ka mo le ka chawnh hna ti ka fanu le thil ka cawk piak hna bantuk te bak in ka mo nu ka cawk piak ve ti Cu ve bantuk in zei si ti cun Naomi zong hi Orpah le Ruth khi a thleidang hna lo. Asinatein khachuak nu Ruth nih cun a lam te kha a thei i Bawipa bia te kha a ngai. Bawipa a ṭih. Bawipa a ṭihnak thawng in thluachuah a hmu. Tuni caan ah Orpah bantuk in kan pi le te hna, kan pa nupi le te hna hi kan leng lang lawng in chawn in a kal takmi zong kan tampi cu ti. Cucaah cun thluachuak nu timi ah a rak biapi tukmi cu pakhatnak bik ah nun thiannak le pahnihnak ah toidornak le pathumnak ah nawlngaihnak timi te hi thluachuak nu a si. A si ahcun atu nai i Bible ca kan rak relmi te ah khan zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun ṭha tein a ruah hnu ah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat a cawk. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan i a ngan zong a dam. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh an baumi kha ṭha tein a hmu. Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Thluachuak nu nih cun hika zawn ah kan hmuhmi cu fale te caah ro timi cu hi vawlei i ngaih le chia sui le ngun cu a tling in kan nei cang ko. Van ro a chiah piak. A fanu a fapa caah thla a cam. A va caah thla a cam. Thazaang tlung ngai in lo a tho i rian a ṭuan i a ngan zong a dam. Bawipa nih pei damnak a pek cu. Zei ruangah thluachuak nu a si lo awk a ṭha lo cu. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh baumi kha a theih dih. Nu le vialte tampi hna hi vale nih hruaimi kan tam tuk cu. A tlacop in khua a sami kan tam tuk. Hika ram a si ko le thaizing khua dei la le thil ka caw la le a timi pawl khi kan tam tuk. Nu le pawl cu zoh hmanh chun ah rian an ṭuan, an fale ninghilh nu zong an tho, ka fanu ka fapa Barnaha ken rian a ṭuannak ah ka vapa a rawl caah he phalen ning an chiah ṭhan dih. Vawlei lei mit in kan zoh a si ahcun an innchungkhar a herh baumi kha a theih dih ee a ti. Nutling bak a si tinak kha a fiang ko. Cucaah cun thluachuak nu cu nutling bak a si timi kha a si. A si ahcun nupi chia Bible nih nupi hrut a timi te hi a tawi khawhnak chung in kan vun zoh hna lai i Bible nih nupi hrut nupi chia a timi cu vawlei i holh a thiam lomi, a holh a aami kha a chim duhmi a si lo. Bawipa a ṭihzah lomi, a piangthar lomi kha Bible nih cun nupi hrut a ti. Hodah si? An tampi liangluang ko lai natein pahnih in ka lak lai. Herodis timi nu a konglam theih nan duh a si ahcun Maka a ngan paruk a hme hlei sarih in 27 tiang kha kan zoh hna lai. A vapa cu siangpahrang Herod a si. Siangpahrang Herod nupi cu ahodah si ti si ahcun Herodis a si. Herodis cu Bible nih nupi ṭhalo chiatserh nu a timi cu number one ah zeidah a si ti cun lungput ṭhalo a ngeimi khi an si. Na hmurka in mi upat thiam tuk ko, na hmurka in mi va daw tuk ko, nunu, papa, o ma cuti cun manin si, ti lengmang hmanh law, na tuahsernak hi ṭha tuk hmanh seh law, na lungput a ṭhat lo ahcun Bible nih thluachuak nu an ti hlei lo. Bible nih cun chiatserh nu an ti ko. Bible nih cun nupi ṭhalo a kan ti ko. Bible nih cun nupi hrut a kan ti ko. Zei ruangah zoh hna usih. Herod cu siangpahrang a si. Herod nih nau pakhat a ngei i a naupa a min cu Philip a si. Philip a nupi hi Herodi a si. Asinatein Herod cu siangpahrang a si caah a naupa nupi a chuh. Atu ah khin tahchunhnak bia ka lak a si cun Solomon pa nih khin Nehemiah nu khi a ṭhit bantuk khi si. A chuh. Cu tikah cun Pathian mi a simi Johan nih a zoh tikah khan Herod hiti na tuahmi hi a ṭha lo ee, na nau nupi na lakmi hi a ṭha lo ee tiah a ti lengmang. Mah a timi a chimhmi bak kha Herod nih cun a thin a hung i amah rawinak ca dingah lungput ṭhalo bak kha a ngei ko. Khuika ah dah kan hmuh khawh ti a si ahcun Maka a ngan paruk kha kan vun zoh ta hna lai. Thei sarih zawn in khan kan, kan hmuh. Mah tikah khan nikhat cu Herod a birthday a si. A chuah ni a si. Mah tikah zeidah si ti si ahcun Herod a birthday ahcun Galilee ram pawng i bawi vialte hna le a rian ṭuanṭimi vialte kha inventory a tuah hna. Inventory a tuah hna. hna tikah cun puai ah cun an rak chuak cio i a fanu te nih a lam piak hna. Fanu te nih a lam piak hna i atu ah blessing ngo te mu Laura ngo te khi sala lam a thiam tuk tikah Herod cu a lung a tling tuk ai. Herod cu a lung a tlin tuk tikah khan cu nu cu a au i kha ka bawi le pawl le ka hawi le hmai a ka mit hmai na ka ṭhatter tuk. Cucaah cun zeidah kan pek lai ti? Ka ram cheu hmanh kan pek la ti khi si cu aw. Hlan lio i siangpahrang cu a bia kaa khat a chuakmi bia hi let ṭhan a ngah ti lo. Cu tikah cun cu fanu te cu fim tuk zer tuk ve kaw a va tli riangmang le a nu kha va hal cu. Nu siangpahrang pa nih mati cun a ka ti zeidah hal lai a va ti cu. Van ṭhat a ti ko Herodis nih cun. Ka saduhthah tling ai cang kun maw? Bible sa lo nan mu. Johan lu a ti ko. A fanu te nih Johan lu lu lo zong a thei la lo cu mu. Mah tikah cun a va kal le kha ralkap pa nih Johan lu cu a va cik le a rak put le fanu te nih cun a lampi. Herodit a nunnak kan zoh tikah zoh hmanh hna usih. Herodit a nunnak hi a lungput a ṭhat lo tuk ning cu Pathian mi bak kha dakaw Johan bak kha a hngawng a tantu si. Tuni tampi ah Herodis ei sa duhmi kan um hnga maw? Fanu te nai lo Herodis ka sa duh hnga maw? A sami zong san va um kho men eh zum lo tu cheukhat ahcun mu. Sinan kanmah zumtu Bible a thei cang bakmi nih cun Herodit timi hi kan duh la lo. Zei ruangah a tuanbia pei ai dawh lo tuk cu. Kha tuni caan ah tampi nu le tampi hna zong khi kan kut nih cun mi hngawng kan va cik la lo. Kan kut nih cun mi kan va vel la lo. Kan kut nih cun mi kan va ti la lo natein na lungput a ṭhat lo tuk a si ahcun Herodit he kan i dannak a um lo. Mi hngawng ciktu na si kho ko. Na tuahsernak i dawh tuk ko sehlaw na lungput a ṭhat lo ahcun mi hngawng tantu na si ko. Mi hngawng tantu ka si kho. Tuni caan ah kan thinlung hi a rak biapi tuk hringhran. Zeidah hika zawn chung te khin ka vun lak duh tukmi a si ti si ahcun Phungthluk bia a ngan 31 a hme 11 12 ah khan zeidah kan vun hmuh ti si ahcun a va nih ai bochan i a va cu a si a fak bal lo ti. A va cu a si a fak bal lo ti. Hi Bible nih sifah a chim duhmi hi vawlei cung ngaih le sui le ngun le rumnak kha si loin lunglawmhnak kha a chim duhmi a si. A va kha a si a fak bal lo timi a va kha ai lawm peng a ti. Herodit a nun hi zoh hmanh u sih. A va pa hi ai lawm hnga maw? Hlan lio siangpahrang pakhat nih cun aw Pathian mi bak hi an ṭih tuk hna. Profet hi an ṭih tuk hna. A ther bak in an ther, a phang bak in an phang. Pathian mi a hngawng a tantu a si ko mi cu a vapa hi ai lawm hnga maw? A si cun Bible nih cun a va nih ai bochan i a va cu a si a fak bal lo. A nupi nih cun a nun chung vialte kha a va caah chiatnak si loin ṭhatnak a tuah i chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah i a lungput a ṭhat lo tuk ruangah Herodit nih cun a va caah amah nih cun a ṭha tuk lai ti a ruah ko na tein aw a tuahmi a ṭha lo. Kha a pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun a pahnihnak te kan vun kal hlan deuh te ah khua pakhat ah khua min ka chim ahcun nan theih lai caah khan khua pakhat ah khin pastor pa a um. Pastor pa cu a nupi nu nih khan a back up tuk. A back up tuk tikah Khrihfabu inn kip ah an kal le thla an cam. Nau chuak tharmi pawl sinah khan laksawng an pe hna. Cu tikah khan annih cu annih cu ti bak khan an tlang ram ah khin upat pekmi a si. Ruah lo pin vawlei si bantukin a nupi nih a thih tak. Khuami nih a si kho la lo ma ti si ahcun nupi kan khan piak hau an ti i mah tikah khan nupi kha an ṭhit piak ṭhan. Cu a nupi cu thlacam kha huam ve ti hlah. Milen kha huam ve ti hlah kaw ṭamh le oih le thil le ri kha a duh tukmi a si tikah khan a vapa bak kha hlan lio cu nan theih ko la pangpar a kauhter sakhi phaw a zuarter le sipuazi tama ai cang pastor pakhat cu zei ruangah dah mah i. pastor pa khat tluk i anih anih ti rak ceih ko mi kha a nupi nu thawng pak in a lim hang a zor dih. Hika zawn chungah zeidah chim ka duh cun siangpahrang papi zong kha a lim hang a zortertu cu a nupi si ko cu. Kha a pahnihnak ah siangpahrang kuat khatnak a ngan 21 a hme pakhat 16 chungah kan hmuhmi cu Jezebel kong kan hmuh. Tampi kan chim ti lai lo. Jezebel kong kan hmuh. Jezebel cu aho dah si ti si ahcun Israel siangpahrang Ahab nupi a si. Israel siangpahrang a si caah kan theih khawhmi cu zeidah si cu ram tampi a nei la ti kan theih khawh, mirum a si la ti kan theih khawh. Asinatein Bawipa nih thluachuak a pekmi ah khan Ahab nih cun i lungsak loin khan Naboth misur dum kha a hmuh tikah khan a hnah chuah. An hnah chuah tikah khan a va hal a fawinak in mu. A va hal tikah khan a ka pupa ro a si e tiah a ti i a pe duh lo. Cu tikah cun milai siangpahrang patling Ahab pi cu ai a nuar ko. Tuni ah nu le pa kan kum cu kum 50 si liang luang. Kan kum cu kum 60 si liang luang ko na tein aw ung a thu ngaimi hna kan tam kho men aw. Mah tikah cun rawl ei duh ti lo, a nupi nih kha rawl kan ei la ti zongah duh ve ti hlah. A donghnak ah cun ziah zei ko dah a cang tiah a vun ti tikah cun Ahab nih thil sining cu a vun chimh dih. Khah vun ruat tuah hna usih. Naboth misur dum ka duh le a ka pe duh lo e a vun ti. Mah tikah khan zeitindah a vun ti ti seh kha Pathian a theimi nu nupi fim thluachuak nu cu hei si seh law ziah siangpahrang pa cutin khua na ruah ding a si ṭung lo. Bawipa nih thluachuah an pekmi hi liang luang he na ram chung zong ah pei a ummi a si ko cu kha rak ra rak ra kan pa thlacam u sih ti khawh a si. Asinain aw anih cu nupi hrut chiatserh nu a si ve ruang caah khan zeitindah a vun ti ti si ahcun a hme pasarih chungah cun a nupi Jezebel nih a thawh i Israel hi atu ah nangmah nih na uk maw? Na uk salo mei ti kha chim duhnak si cu. Tho law rawl ei law na lung kha lawmhter tuah a hei ti cu. Hawi ngaihchiat le va ung na lak ah ma cu i lawmhter tuah hei ti cu. A vun peh ṭhan mi cu zeitindah a ti ti si ahcun Jezreel mi Nabat bisur dum cu keimah nih kan pek lai a hei ti cu. Amah ta mai rel. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si? Mah lungrinh. Nu le tampi hna kan khuakhan kan lairelnak zongah keimah nih ka chim ahcun keimah ka nawl a si, keimah nih ti ka ti cun ti u. Pa le cheukhat zong nih a si bak nan nu nih chimmi kha hmaan. Hei ṭho khan colh mu. Khi tikah khan zei si ti cun Jezebel nih hin ah cutin a si lo kan pa Ahab cutin cutin pei a si cu hei ti seh law ai va i dawh tuk ko hnga dingmi pi kha kha amah lungpi kha ai vun i rinh le bia a thlah ko kha rawl ulhnak kan tuah hna lai a tangah 13 14 a um dih ko kha. Rawl ulhnak kan tuah lai i kha ah kha na miṭhi ṭhalo pahnih kha nan thlah hna lai i zeitindah ti Pathian le siangpahrang chiat a serh nan ti lai i lung in nan cheh lai a ti ko. Amah lungrinh bak in khua a khang le lai a rel ciamam le Bawipa a thei lomi nu kan khuakhan kan lai relnak cu aw a donghnak bik ah zeidah a chuahpi ti a si ahcun thihnak bak a chuahpi ko. Hika zawn chung zongah hin zeidah kan hmu ti a si ahcun Phungthluk bia a ngan 31 a hme 23 chung ka vun rel lai 26 ah ka lan lai. A va cu ram chung upa hna sinah a ṭhut tikah hauka ah khan theihhngalhmi a si. A hlan lio ah khan mi nih an in theihhngalh tukmi na si ko zongah nupi hrut nupi ṭhalo kan si sual si ahcun kan vala te kha mi nih theihhngalh lomi an si lai. A fiang tukmi a si. A ka cun fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um i zoh hmanh. Jezebel nih cun a duh paoh in a ka a pau ciammam i mi thahnak le mi lungchehnak ah a cang ko. Cu tikah Bawipa bia Elisa sinah a tla tikah cun a fawinak in Bawipa salpa na ka hmuh cang maw? Zei thil kan tuahmi paoh hi Bawipa ṭih lo tuk in kan um a si ahcun Bawipa nih a kan hmuh ko, ei thup kho lo, a lang ṭhaṭhiam. Cu tikah cun zeitindah Bawipa bia a rat ti si ahcun khuachung ah siseh, khualeng ah siseh, a thih zong ah siseh, Jezebel bak kha uico nih na thi an liak la ti si ko. A donghnak bik ah cu tuanbia dawh lo tuk in an thi ti si. Tuni caan ah chiatserh nu a phi a chuakmi cu mah lung i rinhnak, lungput ṭhalo ngeihnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Zeidah thluachuak nu nih cun a vun chuahpi ti si ahcun vawlei lei in kan hmuh khawhmi cu va le fale caah thla a cam. Ro a chiahpiak hna. Baibal nih cun a nun a thiang i mi toi ah ai dor i mi kha a upat hna. Nawl a ngai. A si ahcun thluachuak nu Mary, Sarah, Ruth maw nei thim hna lai. Chiatserh nu Herodis, Jezebel dah aho dah nei thim hna lai. A donghnak bik ah Baibal nih a timi cu Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a tlak. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh, a ti. Thluachuak nu kan si khawh nakhnga ca dingah tuni a biathiang Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.